10 year angka Janodon Yojana hapangni samang butango tamo samung angka aborokno tisai funuka Montri Bokrok Narendra Modi ashala social media post khlaiye hambai yafarka Montri Bokrok ashala fungono Montri Bokrok Narendra Modi shakni ex handle post khlaiye shika tini Janodon Yojana 10 year angka joto consumer rokno hambai yafaro je borok samang butangno de samung khlaika borokno bo khabai hambai yafaro Janodon Yojana hakotoni koror lukurokno jotoni silai bore shiklate hodani usle kalaijak lukurokno borom rekha Montri Bokrokni Janodon Yojana bai khobjak 53.13 crore rang thong mantrakni kahai Janodon account jama khlaijak 2,31,236 crore rang deposit bo kabang angai tongkha Janodon account kendro nicheri naikolma kahai Janodon Yojana wa 53 crore lukurokni bisingo 55.6% Janodon account holder no borirok 53 crore lukurokni bisingo 66.6% lukurokno kamite agulini tongnai Bureau Report Kok Khorang